Tatiraga yanriraga menna, tatiraga-raga menna. Nabaja sangadie nalai siliputang. Namauni waseng malai lipu, namauni indo malai lipu. Narenriki pallawangeng ati papasiseng. Ati paro pasiseng. Tolini, tolini iyamatu toli tengkalingani. Kualangi curita passaleng pannessaengngi curitana memeng ri wettu madosana Daud sibawa ri wettu massesse kalena. Engka tongenna sitempo. Pasukanna memeng Daud, napada laona mammusu ri onrong ammusurengnge. Iyakiya iya Daud de naccoweriwi pasukanna. Monromi ri saorajana, engka tongenna siwettu naenre jokka-jokka ri tompo saorajana. Kabatulangngi natuju matai seddie makkunrai mamello. Sabanna memeng cemme riasengnge Betseba, benena riasengnge Uria, ponggawa pammusuna muto Daud. Betseba. Lesseni akkalenna, poleni nia kajana. Nasaba makessing ladde'i naita iyaro Betseba, gangkanna nalai napatiwi ri saorajana naewai silusereng. Naiya memero wettu ele madarani Betseba. De nasiagaro itana, naissenni Daud makkeda mattampu'i Betseba. Nakiringenni ro sure ponggawa pammusuna riasengnge Yoab. Makkeda memengngi bacanaro surenna, taro rioloi Uria riammusure maroae bara matewi masiga. Naiya memeng sabanna Yoab naengkalingani adanna Daud. Napogau tongenni passuroanna, nataro riolo tongenni Uria riammusureng maruae. Gangkanna mate tongenni Uria. Iya memeng Daud nengkalingana ro karebae makkeda mate tongenni Uria. Nassuro mobbi toni Betseba, lao memeng ri saorajana nainappai napubaine. Iya memeng pangkaukeng kajana ro Daud. Makaja laddenni ri pakkitanna Puang Allah Ta'ala. Nakkeda tona Puang Allah Ta'ala lao ri Nabi Nathan. Laoko muangolo ri Daud, nappa mupalettukengngi ada. Iya memeng Nabi Nathan nengkalingani adanna Puang Allah Ta'ala. Napogau tongenni passuroanna, laoni mangolo ri Daud, iya lettu takkadapi. Makkani seddi carita, makkuwaiye caritana. Engka seddi kampong punnaiwi dua tau. Seddi tau sugi ladde, seddi tau kasi-asi ladde. Iyaro tau sugi e punnaiwi sapi makaega sibawa bimbala. Iyaro to kasi-asie punnaiwi sikaju bimbala. Iyakiya sukku napoji ladde'na iyaro bimbalana. Narekko manrei seddi penne nadduangi bimbalana, makkotoro rekko menungngi seddi inungeng nadduangi. Narekko liwui napangkangului ri poppanna pada-pada ana rialena. Engka tongeng sabannenna sitempo. Iyaro tau sugie engka tau polena. Elo'inna towanai tau polena, iyakiya nanennengi wiggerei sapinna sibawa bimbalana. Gangkanna lao nalairo bimbalana to kasi-asie iyaro sikajue. Nainappa nageresengngi to polena, natowanangngi to polena. Nakkedana binatang, "Pekkugai pallolongemmu passalenna ero?" Metteni Arung Daud maliadaro makkeda, nasaba nasengngi mellau apangadelekeng, baliadani makkeda, ri laleng asenna Puang Allah Ta'ala iyaro tuwoe. Iyaro tau sugie sitinajai riuno, metteni baliada sina binatang paloadaro makkeda, "Puakku na iyaro to sugie puanna Puang Allah Ta'ala na to Israel e." Iya purae makkaeko mancaji arung, iya pura paleppe'eko pole ri limanna Saul. Magi nengka maja makkoaro pangampemu, purani muwassurong puno uriannolai peddanna to Amonie. Nainappa mualasi benena, nainappai mupubene. Malo ada sinna binatang ri lalenna makkekkuangnge nacallano Puang Allah Ta'ala. Sibawa iko massili sesso rajamu. Iya memeng nacallano Puang Allah Ta'ala. Nengkalinganaro Daud adanna Puang Allah Ta'ala napalettu'ena binatang. Inapai naisseng apa salanna, inapa toi naseng Sealena. De'na tiagaro ittana. Kajajiang maneng tongenni adanna Puang Allah Ta'ala napalettu'e na binatang. Nakennani lasa ana'na ro Betseba, gangkanna mate tongenni ana'na. Iyakiya ri munrinna ero ncajiang mupi seddi ana' orowane. Iya memeng Daud nawerenni aseng ro ana'na, nasengngi Sulaiman. Jaji makkuwaniro curitana ri wettu madosana Daud sibawa ri wettu massesse kalena. Iya memeng Daud 40 taung ittana mapparenta ri tana Israel, nainappa mate. Ripagangkani palero elo. Ongede naripagangkani elongnge. Paimenna pasi narisambung.